sekpisingna khakna khongduna paithokkiba maikaida Khambaton chatli asum chatlambadagi mahak chelakle phana sangna chena chatla phawba sekpising adu amata phawba thengnadre asum chatlaga surumgi lambi adu phanglamle mahak kadomda chatkadabano haiba khangde ningjing mangjing naraga mahak oiromda thekchinle karigumba chana naba sekpi amata phangdrabadi mahak hingani haiba thajadre amaromda hanagi mafamdasu halakpa ngamgani haiba thajadre mabuk lambanasu chari tatle pambaidi amata leite kamdawni Khambaton mathwai waba haurakle asumna khara chatlaga sekpi mapai amamuk thengnare sekpi sing adu surungi mathak thangba phaklangda naptuna leirammi Khambatona nason pikna khuning kangduna changsilli adubu mana changsilakpada sekpi sing adu khonglaga loina paithokre Khambaton makhut masa prok thektuna leihowi lakcheida haiduna mathwai nungai taba poi adubu kuina karimata charaktabana Khambaton surung adugi manungda hingnabagidamak chaba yaba pochak haibabu sekpi sing adutani sekpi amatangbu phaba phanglabadi madu charingaida Khambaton mapan thokinabagidamak matam kharadi thabak inkhang suba ngamgani khali aduna Khambatona mabuk ninghanaba tawdana makhatana sekpi thiba changlakle hanagi mafam adudagi kayam yamna lapna laklabage haiba thoina khalude asumna amuk chatpana lambi ani amuk phanglamle handak mukti Khambaton yetlomda oina chatli asum changsilli Khambaton surungde hek changkiba numittagi surungi tongan ba mafam amadi lambi singdu phana yamna chatli adubu lambi sing adu chap manai khetnaba amata leite khetnaba haibabu karigumba mafamda mani mukta chabun lei karigumba mafamda choina thawan mi chakumna mathak amasung makhada kuphet kaphet tawduna ayamba mafamdadi karimata leite Khambaton hanagi mafamda halakpa ngamdabagi thoina wakhal khankhidre sekpi amatang phaba ngamdriba makhai hanagi mafamda amuk hallaroi khankhre handak mukti kuina sangna chatlaba phawba sekpi amata thengnadre mahak wabana loire masadu humang pungchot jotle karimata yaugdraba mabuk adu tapnabkhre mamit adu tandan pairakle Khambaton makok ngauduna turoi phamtharakle ngaihak hithaduna pothai mahak makhatana sekpi thiba chatpa ngamgani haiba thajadre ngaihak tumge khali adu tumbasu yade ngaihak potharaga amu haugatle tapli chatpa haurakle asumna chatlingaida arapadagi makhol khara tarai Khambaton chap leptuna tai soidana sekpi mayam langbagi makholni haibadu khanglabada Khambaton makhong khara thuna thangba haukhre khara chatlaga sekpi mayam langbagi makholdu asum naksinna tarai Khambatona handak mukti ama soidana phadaba yade khanduna amadi soidanabani haiduna wakhal khanba haukhre mahakna illiba ngabong adu lauthoi setliba khudai adu ningri takhatli makhut oina mani pai yet thangba makhutna ngabong pai khulai thuna nason pikna changsilli Khambaton lona changsinkibada sekpi mayamdu khongduna paithokhi ama khatangdi naptuna leihowi Khambatona yamna thuna yangna chensilaga phat chongkhattuna yet thangba makhutna pairiba ngabong aduna kit namduna sekpi adu phare sekpi aduna chek khongbagi makhol aduna surung adudagi khonthang yairakle pomnin nille aramba koknabagidamak amadi hingnabagidamak Khambatona mamit mana uisinduna sekpi adu chaba haurakle lambanabu kham thenglabadi jilhau thiba leite sekpi da natte mana hek thengnaba chaba yaba khudingmak charagadabani sekpi du chawmanbana loina chaba ngamde machet amatang chabada mabuk thalle
अतैदि कोना चानमुगिदमक्ता खाक्चिल्ले मबुक थल्लबदा खंबतोन हानगी मफमदु ताना हल्लगे खलकले मखुत अरेम सेक्पी अदु पाइरदुना महाकना लाकपा माइकैरोमदा ममाई ओंदुना खोंग थांगबा हौरकले महाक असुम असुम चटली अदुबु हानगी मफम अदु यौबा लैत्रे कुइना असुम हानगी मफम अदु थीदुना चटपदा महाक वारे मखुत पाइरिबा सेक्पी अदु अमुक चारे अदुबु सा चाबनिना इसिंगसु यामना खौरांगले अदुबु इसिंगदे कदाय खंबतोन सोइदना सिबा तारे हाइना खनख्रे अदुबु सिबमक तारबसु हिंगबा याबा मखैदी हिंगबा ngambra yengखिगे खंदुना महाक अमुक चटले अमुक पथाई लामलकपा मतमदा सेक्बी अदु खरा खरा चाय असुमना खंबतोन नुमित कयानी अमसु लेलकले हौजिक्ति खंबतोन चानिंगाय अमत्ता लैत्रे इसिंग थक्तबा कुइरबना इसिंग खौरांगबनासु ngaure करी पांबैदि लैरी खंबतोन सुरुंगी मची अमदा फमदुना ngaihak पोथाई असुमना फकलांगदा ngaदुना पोथारमदगी तुमथख्रे हेक तुमखिबगा महाक मंग अमा मंगी मंग अदुदा महाक मयुमदा चटलमी मपुबोकना मागिदमक वारंबदु उरमी महाक मतम कुइरबगी तुंगदा थाजदना हलकपा अदुदा मागी मपुबोकना यामना हरावना नुंगसिना कोनबिरमी ममानब मयाम लाक्तुना हरावबु फोंदोक्तुना वा वा लांगलमी मिकअप थोरकपदा खंबतोन फुक हौगतली कदोमदा चटकदगी माइकै खंगदना चटपा हौरई चाबा थकपा आराम खौरांगबा अमत्ता निंगसिंगदना महाकना ममित्ता मपुबोक ममानबसिंग अमदी मयुम उदुना असुम चटली महाक असुमना नुमित कयानी मरोम चटली अदुबु महाकना हाना चटखिबा मफमसिंग अदुगा मानबा मफम अमत्तदी थेंगनद्रे महाकना हाना कुइना लेरकलबा हिंचाबगी यारेकफम सांगलेन अमदी मतम सांगना थोखिनबगी लिखुन हुलंबा मफमसिंग अदु अमत्तसु थेंगनद्रे अदुबु महाक चटपदी लेपते वारबा मतमदा पोथाई तुमनिंगबा मतमदा तुमथोई हेक हौगलकपगा हेक्ता चटली मागी अवाटपा हाइबबु चानिंगबा मतमदा चाबा फंगदे खौरांगलकपा मतमदा थकपा फंगदे मसितने करीगुंबदा महाक मनी मुक्ताना पुंगान ngalaba मफम कया थेंगनै करीगुंबदा पिकला पिकलाबा मनी मुक्ता कयागी मरकता नुंगाइरकता चटपगुमना गियाव गियाव चटले करीगुंबदना ममलबा मफम कया थेंगनै मयुम यौनिंगबगी वाखलना महाक आराम खौरांगबा पुंकाव कावख्रे असुम अरेपा लैतना चटपना महाक चोकथरे अदुबु सुरुंग अदु लोइबा खंबा लैते असुम चटपना लोइरोय लोरे ngमखतखिबा मफम अमा थेंगनरे खंबतोना हाना चटखिबा लिखुन हुलंबा मफम अदु ओइरबोय निंगले अदुबु असुम चंगसिलबा मतमददी हानगिदु ओइरमद्रे महाकना फना यामना चट्टुनसु हाना थेंगनखिबा सरु पोलांगसिंग हिंचाबगी अचौबा सरु पोलांग हिंचाबगी यारेफम सांगलेन nga leiba पुखरी महाकना थेंगनखिबा लिखुन हुलंबा मफमसिंगदु अमत्ता सु थेंगनद्रे अदुबु महाक लेपा नाइदना चटली फना कुइना चटलबा मतुंगदा खंबतोना ममांगलोमदा अंगानबा अमा उइ अदुबु महाकना थोइना थौसादे अदुगुंबा मंगाल कया उख्रबनी कयारक हन्ना चेंसिलुरबनी अदुबु थोखिबा याबा सुरुंगी थोंग अमत्ता ओइरमदे अदुना महाकना पुमनमक मयानी महाकपु लक्नरिबनी हाइना खले महाकना असुम चंगसिलपगी मतिक मंगाल अदु हेने हेना nganthorapagum tawi खंबतोन अनौबा आशा अमगा लोइनना मंगाल अदु तमना चेंसिल्ली अदुबु महाक कन्न चेनबा ngamdre कुइना चारक थलक्तबगी वाबने कुइना चलकपगी चोकथबने महाक चेली हाइबदु मंगाई मंगम इसान सानदे अदुगी सुमथक्ता सुरुंगी लंबेन अदु लोइरोय लोइरोय ngamखतपने खोंफम खुदिंग मनी मुक्ता मचा मचाना पै पैदुना लैबना नुंगलक्ता चेनबगु मंगाई महाकना मबुकनिंगदा कन्न चेनगे होतनै कन्न चेलिबा मखै महाक उपतुना तुसल्ली थरो थरो ओली हौगलकपदा मफी मरोलसिंग अदु अपिकपा मनी मुक्तासिंगना पिक थल्ली अमुक कंथोक्तुना चेली अमुकसु तुसल्ली अमुक हौगतली अमुकसु चेली खंबतोन वाबना सिगदौरे सोर थबेत थबेत होली इसिंग खौरांगबनासु चारम कंख्रे
anganba mafam adu yaunaba chenba ngamgani haiba thajaraktre adubu Khambaton lepa leitana cheli matam khara chelaba matungda Khambaton gi mitmang maktada leire mahak masali thokiba changani khanba likhun ama thengnare surungi mapandagi changlakpa mangana surungi akoiba adusu adu pungan ngale Khambaton mang oiramgadra khanduna ngaihak leptuna mikap thorakpra haiduna ngaiduna lei adubu mang natre haiba mahak khangle amuk panthaba tawdana mahak makhun aduda makok lisankhre usin nachina mahaki masa pumba challi lengpham otpham amata leite makhonga khuningana otuna asum samna maphai amamamtang lenglakpana Khambaton surungdagi mapan thorakle surungi mapan maktada Khambatona lepliba mafam adu wanglaba chingdol amani matam kuina nungsa mangal udrabana Khambaton nungsa mangal aduda mamit pangba ngamde mamit ithak thaki mahakna ngaihak mamit adu noiduna pangthokpa ngamdana lei ngaihak leiraga mamit pangthoktuna koina leiduna yenglammi anakpa arapa mityengna tamna ukhriba mafamdu phawba chinglon kaya kayagi chingchang pareng pareng ngakta ukhre kariguma mafam amatasu mi taba khun amadi yum leiba khudam amata uba phangde mahakna lepliba mafam adu mahakna uba anakpa arapa chingdol chingjau kaya dugi khwaidagi hena wangbana mahakna maikai khudingda yengtharakpada chingchang sing adu tasengna uba phangi matam kuina mamlaba surungi manungda leiruraga mapana thorakpada Khambaton kayam nungairamgadage haibadudi tambagi loiba nairaroi iba amadi wari libatana watlagani mahak kayam nungairamgadage haiba adudi Khambaton masatana hena marik chumna khangani matam kuina amuk nokpa phangaktraba Khambaton mahausagi phajaraba asangba upan wapang unawana atiya numit laichil kaya ubada momon nokche milu ani dagi nungaibagi pirang ama ani sintharaki sor phuina holi mamit mana tathak e kuina sarak thalaktabagi aram khorangba surung manungda nangkhiba awaba punamak mapangi sangsar asi ubada loinama kautho e maikai ona phajaraba wanglaba chingdol kaya upal wapal amadi atiyada pairiba laichilda mamit kuptaba makhai yengduna lei asum yenglambadagi mayum ningsinglai mapubok amadi mamanabasing mamitto urai mahakna khali ai asum makhal phakjinduna leiba kanade ipubok mathwai waramlani ai yamna thuna yum yodaba yade asumna khanduna Khambatona makhutta pairiba chauraba manimukta du phireida yepsilli mafi marol sing adu Prang launa kanthokpada manimukta macha kayamarum taraki mahakna litliba phurit adugi phurit khaw adu humduna yengba matamda manimukta machana pik thanna yaurammi manimukta mayam adu ngabongi machinda punsilaga Khambaton surungi manung adu amuk yengsilamba tawdana chingdol adudagi kumtharakle khongkap chama chanirom kumtharaklaga mahak amuk leptuna yengkhatle chingdol adu pumnamakhtagi wangi kanagumba amatana madu surung lei haibasi khangba ngamloi Khambatona chingdol adu kanamatana karam khiroi haina khalli awang chingdol adudagi kumtharaklaga Khambaton khara nemba chingchang amagi matonda chatli matam kuina karimata charak thalaktabana Khambaton turoi ngamloi chalakle ngaihak pothagi khanduna mahak khara kokpa mafam ama yengduna phamthare akoibada asum yengba matamda inak nakpada hairit pambi ama ure pambi adu makhongdagi maton phawba hairitna tekthaba bangkhai pali Khambaton phok haugatli hairit pambi tamna chensilli tap hektuna hairit ching adu mabuk thanna chasilli Khambaton aramba kokle adubu khawrangbadi koktri ising khajiktang thakpa phanglabadi mahak siba makti siraroi khalli adugi sumathakta surung manung makti nattabanina singi lokchapta chingchepta
सोइदना इसिंग लेरमगनी हाइना खल्ली खंबतोन खौरांबगिदमक्ति थोइना मथ्वाइ वादे अदुबु इसिंगदि कदाइ वांगलबा चिंगदोल अदु इसिंग अमत्तसु थेंगनदे खंबतोन चिंगदोलदगी चिंखोंगरोमदा कुमथरकले सुक्लबा लोकचप कया चंगदुना इसिंग थीबा हौरकले सुक्लबा लोकनुंग सोंगलबा नारक कया चंगदुना इसिंग थीबा हौरई अदुबु इसिंग थीबा फंगद्रे खंबतोन वारे चरम कंगले इसिंग थकपा फंगद्रबदी महाक मयुम यौबा ngamdana सोइदना सिरगनी खल्ले महाकना ngaihak famduna pothai amuk phuk haugatuna chatli asumna yengkhibada khara laptakna laphu pambi khara hauba ure खंबतोन फुक हौगतुना खोंगलै थुना लफु हौरिबा माइकैरोमदा चेनसिल्ले मनाक यौबदा लफुना चिंगमाइ अदुमा क्रिक क्रिक थन्ना हौरम्मे अदुबु मखुत्ता खुलाई अमतसु याउदे करमना लफु यानगनी खंबतोना लफु मचा मचा मखुना थुदेकबा लाकनै मदुदगी थोरकपा मही अदु थक्सिल्ले खौरांगबा खरा मखैदि फै हाइबबु चानना पुंकोक कोकपदि ngamde मदुनसु कानाद्रे खंदुना खंबतोना इसिंग थीबा अमुक हौरकले इसिंग थीबा फंगद्रबदा खंबतोन लैमाइदा फमदुना ngaihak पोथाइ माइकै मरी सिन थुंगना कोइनि लैदुना येंगी नुंसासु फना साइ अतियासु पुंसेंग सेंगी नोंगचुपलोमदगी लिरि लिरि सिलकपा नुंसितना मसा अदु खरा तेखत्ले ngaihak असुम पोथारमबदगी नुंसितका इरोइदना ट्रोंग ट्रोंग लाउबा इसिंग सेनबगी मखोल अमा तारई खंबतोना फुक हौगतुना इसिंग मखोल ताबा माइकैरोम अदोमदा चटपा हौरई नुंसित लेपख्रबदा इसिंग मखोल अदु अमुक ताखिद्रे अदुबु खंबतोन नोंगचुप पांगना लेपतना अदुमक चंगसिल्ली नुंसिना अमुक अमुक हुमलकपदा इसिंग मखोलदु अमुक तारकले हंदक मुक्ति हानदिगी हेना मखोल हौना तारकले खंबतोना असुम चंगसिली मतिक इसिंग मखोल अदु हेना हेना नकना तारकले महाकना उना वाना कयासिंग अदु हाइदोक हाइदोक्तुना चंगसिनखिबदा खोंकाप चामगी मनुंगदा चिंगदगी ट्रोंग ट्रोंग लाउना चेंथरकपा इसिंग खोंग अमा उरे खोंगलै थुना खंबतोन इसिंग खोंग अदु तमना चेंसिल्ली अदुबु चाउरबा सा अमसु ममांगमक्तदा इसिंग खोंग अदुदा नोनथदुना इसिंग चोप चोप लाउना थकली सा अदुगी मओंग मतौ अदु उबदा खंबतोन मागी मपुबोकना लिबिखिबा वारी कयादगी सागतुना सा अदु कैनी हाइबा खंगले तसेंगनमक खंबतोन कै अमुक्ता उखिद्री महाकना खल्ले इपुबोकनादि कैना मी चाइ हाइखे अदुबु कैना चादुना सिबसु सिबा इसिंग थकबा फंगदना सिबसु सिबा चप माने असुमना खंदुना खंबतोना यामना थुना चंगसिनदुना कै अदुगी मनाक्ता कुंथदुना इसिंग खुजोक खुजोक थकबा हौरकले मीगी साहुम फंगबा अदुदा कै अदु ममाय ओनसिनदुना खंबतोना येंगलई मदुदगिदी ममाय ओनथोक्तुना चुमना नारकता चंगसिनख्रे खंबतोन थोइना किरुबदि लैते महाकना खल्ली ओ कै हाइबसिदी मी चादेना सुरुंग मनुंगदगी हौना इसिंग थकबा फंगलक्तबा खंबतोन मबुक पेना इसिंग थकले इसिंग फंगदबदगी कुइना सुरक्त्रबा मफी मरोल सिंग अदु इसिंग अदुदा लुपथोक चामथोकले मसा पुंबा अदु इसिंग दुदा इरु सेंगना लुजथोकले खंबतोन आराम खौरांगबा कोखरे मसा इतेक तेखत्ख्रे सिरगद्रा हाइना खलंबा वाखल थादोकले मयुम यौनिंगबगी अनौबा आसागा लोइनना खंबतोन अमुक चटपा हौरकले अदुबु येंखि येंखि माइकै खुदिंगदा चिंसांगी चिंसांग नाक्ता परेंग परेंग लैखि ममिन्ना उबा फंगबा मफम फावबा चिंगी असंगबगा अतियागी संगबानबगना अमत्ता ओइना पुनसिनखि खंबतोन कदोमदा चटलगा मयुम यौगदगी हाइबा खंगदे अदुबु महाक लेप्तुना लैथोपगी महुत्ता खोंग थांगबा हौख्रे अहिंग नुंथेल खाक्तना तुम्बा हिप्पा खंगदना खंबतोन चटले थेंगना थेंगनबा उहै वाहै चाइ थेंगनबा इसिंग थई महाक आराम खौरांगबा पोक्त्रे आराम खौरांगबगिसु थोइना वाखल वाद्रे चिंसांग अदुदा महाक लामलकपा मतमदा चाबा फंगदबा लैते
चाबा याबा उहै वाहै कया अमा चिंसांग अदुगी मफम सिनबा थोंगना हौरी आराम खौरांबा कोक्लबसु खंबतोन मतम कुइना तुमलक्तबगी मसा अदु चोक्थरे सुरुंगदगी हौना यामना कुइना तुमलक्त्रबनी चिंसांगदसु नुमित मरीनी मंगानी तुमलक्तना चलकपना महाक यामना वारे तुमनिंगबना ममिसु पांगबा ngamsilaktre मफम चाबा अमा येंगदुना ngaihakhtang tingthoktuna hipthagi khalle चिंगी चिंगचेप्ता असुम चटलंबदगी चिंगदोल लोमदा खरा हाइगतलगा लैतेम हाइफेट मानबा उवासु पंगहौदा हौबा नापीनसु इसंग संगना हौबा फजबा मफम अमा थेंगनरे खंबतोन मता चाबा मफम येंगदुना ngaihak hipthai असुमना हिपलंबदगी तुमथखरे मतम कुइना तुमलक्त्रबदा खंबतोन पोम्बा मखै तुमथखरे महाक हौजिक कनानसु हौदोकपदा ताररोय खंबतोन फना कुइना तुमलुरे मिकअप थोरकपदा महाकी अकोइबदा लैरमलिबा मियाम अदु उबदा महाक कोइना येंगलई मियाम अदुगी मखुत्ता थांग तेन अमदी लिरुंग तेन पाई मफी कौतकना सेटली फुरि लित्ते फी इनदे मखोय मयामदु उबदा खंबतोन फुक हौगतली मतम कुइना मियोइबा मसक उरक्त्रबा खंबतोन ताइबंग मीगी मसक उबदा नुंगाइबा पोई अदुबु मखोय अदु चुमनगी मियोइबगा मओंग मानदे चुमनगी मियोइगा मओंग मानदबा अदुदा खंबतोन करीगुंबा खुदोंग थीबा खरा मायोक नगद्रा हाइना खल्ली खंबतोन अवा अना तारुरबा मयुम हनफम खंगदना लंबी लमुकनरबा मिसक अमनी हाइना वा ngang अमदी मखुत मसाना इंगित तौदुना मसक ताई अदुबु मखोय कना अमत्तना खंबतोनगी लोन अमदी इंगित अदु खंगदबगुम तौई मखोय मसेन अमगा येंगनै खंबतोन कयारक हन्ना इंगित तौदुना महाकी अवाबदु खंगबिनबा हाइदुना होतनै अदुबु मखोय अदु इखंग खंगदबगुमना तौई मखोयनसु खंबतोनदा वा कया हाइरई वाहंग कया अमसु हंगदई अदुबु मखोयगी लोन अदु खंबतोन अमत्ता खंगदे खंबतोना हंजिन हंजिनना माना अवाबा तारुबा कयासिंग अदुगी वारी खंगनबनी हाइदुना अमदी मयुम हनफम खंगदबा कयासिंग अदुगी मतांगदा मखुत मसा इंगित तौदुना कन्ना होतनै मखोय मयाम अदु अमगा येंगनै अदुगा वाखल तारबा अमगुम मंगक नोमी मखोयना मंगोंदा चत्सी मखोयगी मतुंग इलउ हाइना इंगित तौरई मखोयगा चटमिनरगा मयुम यौबा ngamgani हाइबगी आसादा महाक हराव हरावना मखोयगी मतुंग इल्ली महाक मखोय मयामदुगा असुम चटमिनबदा मयामदु अमना ngangbada अमना तादबा मखै वा पंगांगदा ngangnei चिंथक अदु पुमनिन निल्ली मखोय फना सांगना चटले चिंगदोल अमदा काखतली अमुक कुमथै चिंगचेप्ता अमुक चटली चिंखोंगदा अमुक चटली फना कुइना अमदी फना सांगना चटलबा मतुंगदा चिंगदोल अमदा युम खरा ताबा उरई खंबतोन यामना हरावजै मदु मखोय मयाम अदुगी मयुम सोइदना ओइरमगनी हाय खल्ली हाइगुमदना मखोय चिंगदोल अदु तमना काखतली मतोन यौरबा मतमददी युम खरादा नटलमद्रे युम फना यामना ताबा खुन अमा ओइरमले मखोयना खुन अदुदा चंगखिबदा खुन अदुदा लैरमलिबा मियाम मयुम चेंथोरक्तुना तुमिन लेप्तुना येंगी वादी अमत्ता ngangnadi मखोयना खंबतोनबु मियामगिदमक लैबा युम अमदा पुसल्ली मी अमदी सा कयागी मकोक सरुतना निंगथीजना लैतेंगलबा का अमदा तांगबल अमदा फमदुना नुपा अमा लैरम्मी खंबतोनबु पुरकलिबा मयामसिंग अदुना खंबतोनबु ममांगदा थमलगा मकोक नोना खुरुम्मी खंबतोना खल्ली नुपा असि मखोयगी निंगथौ सोइदना ओइरम्बा ताई असुमना खंदुना खंबतोनसु मंगक नोंदुना खुरुम्मी निंगथौ अदुना खंबतोनदा वा खरा nganglai अदुबु खंबतोन अमत्ता खंगदे अदुम ओइनमक खंबतोना महाकपु नुंगसिबिनबनी हाइदुना महाकना मयुमदगी थोरकपा सुरुंगदा लेलुबा मयुम हनफम खंगदबगी वारी कयासिंग अदु वारी मथंग लिरई महाकना सुरुंगदा चंगलुबगी प्रमाण ओइना फिरैदा येतलिबा मनिमुक्ता अमदी ngaबोंगदा किरिबा मनिमुक्ता मचा सिंगदु उतले महाकना मनिमुक्ता पुमनमक निंगथौगी मखोंगदा थमलगा कटलदुना
makhong sangna tingthoktuna khurumlaki ningthauna momon no'i Khambaton ningthauna nokpa ubada mahakpu chanbire nungsire khanduna haraujai ngaihak leiraga ningthauna wa khara hairaki makhoi mayamdu ningthaubu khurumlamlaga Khambaton bu puduna thorai makhoina mahakpu yum amada puraklaga ka amada thambire makhoi atei loinamak chatkhre Khambaton mathanta ngaihore ngaihak leiraga makhoi khara changlaklaga mahaki chana thaknaba pochai kaya pire Khambatona yengbada chak amadi haura hauraba samatum thongba yawi tasengba makti Khambaton mayumdagi ngadagi hena sa amukta charaktri adubu hingnabagidamak surungda lairingai mahak sekpi phawba charakhibani Khambatona sadumsing adu hauna chaba tarami Asumna Khambaton mafam aduda lelakpa phana kuirakle mahak chaba thakpa marang kaibadagi masa phare noi pele tha anirom leiraga khun adugi kumhai ama tawi khul adugi miyam nupa nupi pakhang leisabi sing harau tayamna irang langi thang ta paiduna jagoi sai isai saki acha athak kaya langduna chamin thakminai Khambaton su makhoi gi marakta yawi sai thai harauna kumhai du yengi numit tarakle hanagum mi amani laktuna Khambaton gi chana thaknaba purai mahak sak ising charaga tumkhre hek tumkhibada Khambaton mangama mangi mangaduda mahak khul aduda adumak lei haina torami mi khara laklaga mahak pu punduna pui Laisang amagi manakta mahakpu thauraba thang amana mangakakki haina tawi matam aduda Khambaton gi mamana lauri ima gi bungo Khambaton ima leiri na kari mata wagano ima leiri ngida icha gi tumbum nama kana mata sokpa yaroi Khambaton mikap khangthok thoi phamungdagi phuk haugatli michik mirau khol amata tadi mahak Mangni haiba khangle Khambaton mama masak khanghode mahak pokpaga mama leikhide hai adubu magi mamangda mamagi masak ulamba amadi makhol tahalamba adu Khambaton gi mamitta sangsang uduna leiri khonjel duna manakongda khonthang yeiduna ninduna leiri ahing nongsoiba mahak mamit usinba ngamdana leire tumpham khangdre tasengna thoklaba yaba khudong thiba kaya sing adu khallubada mahak mafamdu thadoktuna chenkhre haina khalle ahing mamai oirakle nongalamda yorakle yengondagi yenda singna khongba makhol tarakle nongandringaida mafam adudagi mahakna chatkhidaba yade khalladuna Khambaton phamungdagi haugatle thong hangdoktuna yengbada pumam mammi Karisu amata uba phangde mahak nason pikna khuning kangduna mapan thorakle adubu kadomda chatkani lambi su khangde adubu mathwai hingnaba chendabadi yade khanduna mahak maikai amada hekta chenba haurakle khul adu uchinna chinnadi lan thorakle chingi suklaba mongsong amada yorakle suklaba mongsong adugi marakta Khambaton kanna cheli karigumbada khudi thijalli Karigumbada uri warida makhong yesinduna uptuna tusalli asumna mahak phana sangna chelakle nong ngali torpagi aduaida mahakki matungda thaptakna hui khongbagi makhol taraki mahak asum cheli adubu hui khongbagi makhol su asum naksina taraki ikui kuidana hui adu magi matung maktada lairamle Khambaton yengthokibada Huida nattana makhutta thang ten lirung ten paiduna tanarakpa ure makhoigi maraktagi khwaidigi mang thana chemna nupa aduna Khambaton bu lawaigi masam paiduna phai yamna minungsi haitana masam aduda paiduna chingni nomi aduga Khambaton mamai upsinduna tui miyam sing aduna mahakpu makhutung punaraga purakle Khul yawda nong kungan ngali miyamna kumhai yengbagumna lep tuna yengduna lei
मखोइना खंबतोनबु लाइसंग अदुगी ममांग मक्तदा पुंदुना थमख्रे थांग अचौबा पाइबा अनोइबा नुपा अमना थांग अदु मरेंग बांदा थोंगलदुना खंबतोनगी मनाक्ता लेपलगा याथंग गाइदुना लेख्रे गाइहाक लेरगा निंगथौ थोरकले ममित अदु इमुक ngang साउदुना खंबतोन येंगी नंगना फना चेंदुना सु हिंगलरोय हाइबगी मओंगदा वा खरा खरा nganglगा फाक फाक नुए निंगथौगी याथंग फंगलदुना मियामना हराउना चोंग फन तौदुना जगोय साबा हौरकले थांग पाइबा सानोइबा नुपा अदु थांग अदु लेंथोनदुना खंबतोनगी मनाक्ता अदुम लेपी कुम्है अदुदा मियामदु ममित ओंदबा मखै पुंगनिंग चंगना येंगी निंगथौ अमदी थांग पाइबा मियोय कया कुम्हैदा मपुकनिंग लुप्पी खुल अदुगी मियाम पुमनमक ममित कुप्तबा मखै मया कादुना येंगी मरक असिदा खंबतोना मखुत तुंग पुलिबा थौरी अदुबु थदतनबा लाक्नै अदुबु चावख्रबा थौरी अदु थदतपा हाइबसी अराइबा नत्ते खंबतोना ममंगदा उखिबा अदुमक चप मानना थोकलबदा करी तौगदगे खंगदना वखल मंगदुना लैख्रे महाक सोइदना सिरगनी खनख्रे मपु बोकना चिंगदा कागनु कयारक हन्ना हन्ना हाइखिबनी अदुबु महाकना मपु बोकना हाइबा वहाई इंदबदगी अवाबा कयासिंग असि नंगलिबनी हाइना महाक मथंता चैजै अहल लमन्ना हाइबा इंद्रबदी वाजसनु हाइना मथंतगी मबुक निंबु मथंतना थेमजिनजै खंबतोन मयुम यौदना मपुबोक उनबा फंगदना सिरगनी खनबदा महाक ममितगी मपी चदुम चदुम सिंथै नानथोकनबगी पांबै लैत्रबदा महाक सोइदना सिरगनी हाइना लेपले मबुक निंगदा मपुबोकपु निंगसिंगदुना खुरुमजै ममानबा मयाम निंगसिंगजै ममंगदा ममानी हाइना उत्पिरंबा सक्तम अदु मथमोइदा चेतना चिंगसिंदुना सिबगी मतम गाइदुना लैख्रे गाइहाक लैरगा मियामना कुम्हैदा ममित कुप्तबा मखै येंगदुना लैनरिङै मरक असिदा खंबतोनगी मनाक्ता नुपी अमा चंगलए नुपी अदुना खंबतोनबु पुल्लिबा थौरी अदु खुलै थुना लौथोक्तुना हाइरई नथ्वाइ हिंगनबा चेंख्रो असुक कुइबा मतम असि ममागी खोंजेल ताबा फंगलक्त्रबनी अदुबु वारबा तानफम अदुदा मागी मरोलदा वा nganglakpa ताबदा हाइफम खंगदना नुंगाइबा पोई अदुबु खंबतोन नुपी अदु मसक उबा फंगहौदे मखोलदनी माना ताहौरिबा मखोल अदुनदी नुपीनि हाइबा खंगहौबतनी माबु थादोक पिरमलगा नुपी अदु मिरक्ता अदुमक चंख्रे खंबतोन थिंथबा तौदना चेनबा हौरकई हंदक मुक्ति महाक अहिंगदा चेनखिबा अदुदगी हेना यांगना चेली थवाई हिंगनबगिदमक ngamjabi thaduna cheli खंबतोन नुमित चुप्पदुमा चेली नुमिदांग वायरम यौरक्लबदा महाक चोक्थबना मखा ताना चेनबा ngamlaktre अदुबु चेनदबदी यादे चेनबा हेक लेपदा महाकपु अमुक फाखिगद्रा खंदुना महाक लेप लैतना चेली अदुबु चेली हाइबदु मंगाई मंगम इसान छांदे करीगुम्बदा खुदी थिजंदुना लैमाइदु उपतुना तुसल्ली करीगुम्बदा उरी वारी न पंदुना तुसल्ले मसा पुंबा इपोप पोप ले तिंखंगी तिंखंग ngakta खोटपदा मसा अदु इहिंग नाहिंग सारे अदुबु कैना तानरबा सजीगुम खंबतोन हिंगनबगिदमक्ता चेले करीगुम्बदा ngamlaba चिंगदोलदा चेंखटले करीगुम्बदा ngamlaba चिंगचेपता चेले खंबतोन मसा पुंबा हुमांगना पुमचोट चोटख्रे मसादा नत्तना महांगना सेटलिबा इल्लिबा फिरोल अदु हुमांगना नोंग चोटपगुमना चोटख्रे महांगना चेना चेना ngaबोंग अदु मख्वांगदा किसिल्ली मफी फुरित अदु लौथोक्तुना सुमदोकपदा हुमांगना इसिंगुमना तारई फुरित अदुना ममाय ममित तैथोई मसा अदु खरा यांगबगुम तौई खंबतोन हेना कन्ना चेनखटले लेपतना चेली चेना चेना मरक्ता तुंगहना येंगलई तानरक्लबोइदा निंगी असुमना चेलकपना नुमित तारी तारी तौरकपदा खंबतोन चेनबा लेपले महाक सोर थबेत थबेत होंदुना तुंगहंदुना तामना तामना येंगी कनागुम्बना तानरकपगी सामिन फंगदे हुई खोंगबगी मखोल तादे महाक कयाम यामना लापना चेलकलबगे हाइबा महाक तसेंगना खंगद्रबसु
mahak chinglon kaya lana chelakle haiba khangle mahak thoidoknadi awaba nanglaroi khanduna mafamduda phamthare phamthage hotnabada mahak longna tukhre ningsingba thoktana wanthakre Khambaton wakhal khara khara tarakpa matamda mahak turel adugi mayaida leiba nungjau amagi mayaida leirammi nung adu isingi imaidagi khajiktama hengatli makoktagi makhong phawba nunggi mathakta makhwangdagi makhong phawbana isingi manungda mahakna ahanba wakhal khara khara lakpa matamda mahak kadaida leiribano haiba khangba ngamde mahak masa adu ichok chokthabana haugatpasu ngamde mahakna asum ningsinglakpada mahak amamba chingnung hut adugi manungda choktharaba masa adu tawhannabagidamak ngamjabi pangal thaduna makhong makhut hotkibadu ningsinglai madugi matungda mahak kari kari thokhibagi haiba amata khangba ngamdre matam khara leiraga isingda lupluba amadi ising khara yamna thakkibana mahak sor saning tana honba ngamde marak marakta hakthi toina khalli Khambatona mamin pangthoktuna yengba matamda nungsa yakna saramba mahakna leiramba mafam adu chingnung huttu natre madugi mapandani haiba khangle mahakna mamai adu thangattuna koirei koirei leiduna yengba matamda mahakna leiriba mafam adu ngamlaba wanglaba chingjau anigi marakta leiba turel amagi mayaidani haibasu khangle tunglomda yengbada turel adu minda uba phangba mafam phawba udre mamanglomda yengba matamda turel adu mamangdagi khitang lapa mafamda laisin khibagumna tawi Khambatona nung adui mathakta kakhatlaga yengba matamda turelgi ising adu lokharonda ising saibi oina isen kanna chenthakre ising aduna lokhada yeirubada thorakpa makhol aduna mafam adu pumnin nilli ising adu lokhagi nungda yeiruba matamda thorakpa ising marik marikna mafam adu laisil thabagumna pumam mammi Khambatona khalli laigi nungdamna ayhak mikap tholakpani natlamdrabadi adumuk siramgani ko adubo ishor haibadu leitabadi natti aibu kanbigi matagumna nungjaw asi thambiramduna ai nungjaw asida pallibani ko madu natlamdrabadi ayhak turel asi iselga iroinana ising saibi oina lokhada taduna siramgani ko asumna khanduna Khambaton nung aduda hanagumna hiptharaduna nungjaw adu konsilli Khambatona nungjaw aduda lepkhatuna nak yet amadi akoibadi yenglakpada uwa amata haudaba nungjaw amadi nungpak ngakta ngaiba ngamlaba chingsang anina turel adu chapli mahakna maike animak hong hongduna asum yengbada yum amamuk chawba nungjaw kayana chingmai adu thanna leiri wangkhraba ching adugi maton amada ujaw amatang naitom haubu ui mahakna yengkhibada u adu pikna ui adubu ching adu wangbana naksilabadi u adu soidana wang chawromgani khale tongan mafamsing koina yengluraga Khambatona mafam adudagi tarai na lanthokpa ngamgani haiba thajadre mahakna leiriba mafam adugi mawong adu asum yenglaga miyoibadi lairadana sa uchek phawba mafam adu amukta yarongani haibasi Khambatona thajaba ngamde Khambatona asum koina yengluraga nungjaw adudagi kumthaduna turel adu lanthokle turel adu thoina panglulude Khambatongi makhwang phawutang ising adu yawi turel adu nungjawgi nungkuptana pik thalli mahakna turel lanthoklaga torbanda kakhatli torban adu loiroina ngamkhatlaga chak yumna ngamlaba ching aduga amatta oina samnakhi Khambatona torbangi angamba adu kakhatlaga ching adu kakhanaba hotnai adubu phaklangumna chap yumna ngamlaba ching oibana mahak khongpham ama ani phawba thangatpa ngamde mahak khongpham ama phawba thangba ngamde chingmaidagi hendoktuna khiliba yum amamuk chawba nungjaw kaya adu nintharaktuna mahakpu nalagadawbagumna hekta ningi mahakna torban aduda phana lapla phawba chattuna yengi
अदुबु मफम अदु सा कई लैबगी खुदम चांगदम अमत फंगदे उ वा हौदबना उहै वाहैसु अमत चानिंगाय लैते तुरेलगी नाकन अमदा चटपा मखै चटलगा महाक तुरेल अदु अमुक लांथोक्तुना अतोप्पा तोरबानदा अमुक काखतली महाकना अचोटपा मफी मरोलसिंग अदु नुंसादा फौदोई ngaihak leiraga mahak torban adomda amuk koina chatpa horakle ching ka ge hotnai adubu kaba ngamde ching ani du khenaba amatta leite torban ani chap manai hot khei hotnaraga ching kaba ngamdrabada amuk kumtharaktuna turel mapanda phammi asumna koicha chatlingaida numit leithakhre ngaihak leiraga numit takhre khambaton चानिंगाई करीसु लैतबना इसिंगना मबुक थन्ना थक्सिलगा तोरबानदगी खरा हाइगतलगा चिंखोंगदा लैबा नुंजाव अपाकपा अमदा हिपथरे महाक लोंगथाक लोंगना हिपलगा असुम खल्ली अस करी नुंगिदमा आइबु इपुबोंगना हाइबा इंदना चिंगदा कारकलिबनो चिंग कारकपदगी कयादा अवाबा नंगलबनो अवाबा अमगी मथक्ता अवाबा अमा अस हौजिक्ति ऐ युमदा हनगने हाइबा आशा उद्रे अतै मफम अमदा चलुरबसु मसिदगी हेना अवाबा नंगबा याय अदुना मफम मसिदा असुम लैदुना पुंसी असे लेलगे सिबा गाइदुना लैरगे असुमना वाखल मवन मवन खंदुना महाक अहिंग अदु मिकअप अमता तुमथादुना नोंगाले असुमना नुमित कयानी हौख्रे खंबतोन करी अमता चारक थलक्तबा कुइरकले लांबनसु खांगफम खंगलक्त्रे इसिंगदा थक्तुना नुमित कयानी अमसु लेलक्ले थबक तौनिंगाय लैतबना नोंगमा खंबतोना असुम तुरेल मपांदा नुंग खुंदुना सानबा मतमदा चावरबा वाइखु अमखक थेंगनै खंबतोन अंगांग ओइरिंगैदिगे हौना वाइखु फाबा यामना हिरई संगाई थेलगी तुरेल मचा अदुदा महाकना इतत तत्तना वाइखु फादुना सानरई खेतनबा हाइबबु खंबतोना थेंगनरिबा वाइखु अदु महाकना हाना थेंगनखिबा अदुदगी हेना सरु अहुमलोम हेना चावी महाक वाइखु अदु फारे अतै लेरंबा याई खंदुना महाकना तुरेल चोंगथादुना नुंग मरक्ता खुद हुंबा मतमदा वाइखुना पिक थन्ना लेरंबा थेंगनरे महाकना खुद अमतंग हुंबदा वाइखु अहुम मरी फाई असुमना महाक वाइखु तरामुक फारगा कंगफानदा काखलक्ले तोरबालगी नुंग अमदा फामदुना खंबतोना वाइखुसिंग अदु चारे हानदगी हौना हिंगना चाबा हाइनरक्लबनिना महाक वाइखु अहिंगबा चाबदा थोइना हाइनदबा पोक्त्रे वाइखु चाबा लोइरगा महाक इसिंग खुजोक मरी मंगा थक्चिल्ले आराम खौरांगबा पुंको कोख्रे असुमना खंबतोन नोंगमा नोंगमगी मथौ हाइबबु अयुक्ता तुरेल कुमदुना वाइखु फाबा चाबा तुरेल लांथोक्तुना तोरबान अमदगी तोरबान अमरोमदा चथोक चसिन तौबा महांगना हेक चटपा याबा मफम मखै चत्तुना कोयेंग येंगबा वारबा मतमदा पोथाबा अमदी नुमिदांग ओइरक्लबा मतमदना तुम्बा असिनी महांगना वाइखु थीबदा कोंग्रेंगसु थेंगनै वाइखुदा चाबा नुंगाइरक्त्रबदा महाक कोंग्रेंगसु अदुमक चाय असुमना खंबतोन नोंगमा नोंगमगी मखुत थेक्तुना पाई नोंगमा हौखिबा खुदिंग महाक अहांगबा मफम अमदा नुंग मचा अममम थम्मी नोंगमा नोंगमगी असुम लेप्तना नुंग मचासिंग अदु अममम हपचिनबदा ममै थंगदा नुंग मपै अमा ओइरक्ले खंबतोनगी मरेब हेंगलक्ले नोंगमा महाकना नुंगसिंग अदु मसिंग थीदुना येंगी नुंग अदु लिसिंग अहुम चात्रुक मरफु तरे चप चाना सुरे खंबतोना मुन्ना पारगा महाकना मफम असिदा लैरक्लिबसी चही 10 था अमा नुमित 8 नि सुरे हाइबा खंगले खंबतोन चही 10 मरी मपुंग फारकपदगी मपान थोरक्तुना चिंग कारखिबने चही 2 रोम सुरुंग मनुंगदा लैरुरे चही अमरोम सिंगसांगदा कोइचत चत्तुना लेलक्ले चही 10 रोमसु चिंगनुंग अदुदा लेलक्ले महाक हौजिक चही 18 मपुंग फारकले खंबतोना चही 18 सिंगसांग कोइरकपदा थेंगनरकपा अवा नुंगाई कया मथंग मथंग निंगसिंगे अहानबदा चिंग कारकपा नुंगाई खिबा सुरुंगदा चंगखिबा सुरुंगदगी मपानदा थोरकखिबा कुइरबगी तुंगदा अहानबा ओइना मी उबदा नुंगाई खिबा
मियोइबगी मखोल ताबदा हराउखिबा खुल अदुदा सिरमगदौबदगी नानथोरखिबा मिंगसेलगुमना लंगलबा लोक अमदा तारुबा इरोइदुना लाखिबा वाखल तारकपदा ngamlaba uwa hogdaba wanglaba chingsangna koisinba mafam aduda sahi tara lenkhiba mayam sing adu mikup khuding ningsinglubada khambaton karigumbada harawi karigumbada tu chungi khambaton angang oringaida mapubokna numit khudingi wari libi khibana mahakna pebet ki wari lai khusangbi gi wari da masida nattana Ramayan amadi Mahabharat ki wari phauba mamut tana khange Ramayan da Ramna chahi taramari bonda chatpada nangkhiba awa ana kaya amadi Mahabharat ta Pandopna chahi taramari bonda chatpada thengnakhiba awaba kaya singadu sangdamnarurabadi mahaki awaba asidi karisu leitabani haina khandoktuna Khambaton mabukning themjenjai sahi tararom mafam aduda leibasida Khambaton numit khudingi mafam dudagi thokhinaba wakhal khali sing adu kananaba nongmagi manungda kayarak hanna hotnai adubu amukta ngamde nongalabasu amuk ngamgadawbai hekta hotnai adubu amuksu ngamde karigumbada mahakna turel adugi marilda iroiduna chatkhraga ising saibi oina takhrasira mafamduda mahaksu yaukhrasira haina khalli adubu madu soidana siba yai khanduna mahak mafam aduda hingba yaba makhai hingkhige haina khanduna laikhibani kadiguma mahakna mahaksu uchekumna masa palamlabadi mafam adudagi paithokhiduna mayum yoba ngamlamgadabani haina khalli amuksu mahakna miyoibada masa panduna paiba ngamhalamdabagidamak isorbu warojai asumna ningamdaba nungaitaba kayada phungbangnalna khaluraga mahak mathanta khanthajarai ai asibu ngaurab jala adubu mahak aram khorangba khangli mayum nungsiba pokli mapubok amadi marup mapija sing nungsiba phauri maram aduna mahak ngauba makti ngaude haiduna mabukning phajinjai nongma khambatona ayu anganbada asum koina chatpada mahaki Koki kokthakta ugi ura ama thengnei sahi tara chupna mafam aduda lairak mahakna ura adu nongmata thengna khide ura adugi paringda asum yengkhatpada ura adu chingthak phawba kakhatkhi chingthaktagi hauriba u adugi mara tarakpa soidena oiramgani haina khalli Khambaton chongkhattuna ura adu tap paiduna yankhre Madudagi mahakna makhong makhut yanduna asum kakhatle sing adugi tangkhai phawba yongna kakhatri adubu mahak masa adu pungchok chokthare mapambum anidu chokthakibana ura adu yanba ngamsilaktre asum khara kakhatuna Khambaton chingdol yongna ura adu da yanduna kakhatpa ngamgani haiba thajaraktre ngamlaktraduna soidana makhada tasinduna siragani haiba khankhre adubu mahak khara asum sitkat tuna kakhatpadi lepte mahakna kariguma tanja chaba mafamda makhongna masabu saugattuna kakhatli mahaki kokton maktada chawraba nungjau ama ure nung adu yummuk chawi chingdol rigi hendoktuna lei nungdu muktang kakhatpa ngamlabadi mahak maton yowba ngamlagani haina Sab yungna ningduna Khambaton mahaki leijaba pangal puthokduna ura aduda masabu chingkhatnaba laknai karigumbada makhongna nung aduda netuna masabu chawgotpada makhonggi humang aduna sat nanthokpada mahak chingkhayongna tarboi ningi mangkoktagi ton phawba swai lawi humangna masa pomba pomchot chotli ura da yaliba makhut adu humangna pomchot chotli kakhat ke hotnaba khuding amuk nanthai khongkap mari mangarom mathakta kakhatpa ngamlabadi nungjau adugi mathakta ngaihak phamduna pothaduna hitpa yagani khanduna Khambaton mamit mana chejet ushinduna makhong makhutki thongna puthokduna kakhatli mahak uchinna chinna nungjau adugi mathak yore hek yowbaga mahak nung aduda ngek launa phamthai nung adu yummuk chawbana mahak irai laina challi
Khambatona phamduna ngaihak awabu pothagi khanbani. Adubu mahak hek phamthabada mahak tumkhre. Wakhal tadana wanthaduna laikhre. Mahak kayam kuina maphamduda wakhal tadana leirurabagi haiba mahak khangba ngamde. Adubu mahakna wakhal tarakpa matamda pumam mamduna leirammi. Ahing oire haiba mahak khangi. Adubu mahakna leiriba mafam adu karino haibadi mahak khanglude. Adubu mahakna haiphet leiduna yengluba matamda wanglaba ching adugi mayayda leiba nungjau adugi mathaktani haiba mahak khanglakle. Mahakna hawatke honai adubu masapumba loina chokthabana mahak lengba phawba ngamde. Makhut adu thangatke honai thangatke ngamde. Ahing nongsoiba mahak mafam aduda lele. Nongalakpada Khambaton hawatke honai adubu mahak hawgatpadi lairadana mapambom thangatpa phawba ngamde. Masapumba ipop poptuna mahak yawanba phawba ngamdre. Khambaton nungjau adugi mathakta longna hiptuna leire. Mahakna mamai adu mathakta onkhatpa matamda chingthak adu tasengna uba phangi. Chingdol adu mahakna leiriba mafam adudagi panglap laptre. Mahakna masadu hawgat kangkhatpa ngamlabadi ngaihaktangi manungda chingdol yawba ngamgani haina khali. Adubu khanbata mangai mahak hawgatpa phawba ngamde. Numit yungbagi matam yawrabada Khambaton hena wakre. Nungsagi maisana yaisilakpane nungjaw aduna sagalakpane mahak khangpham khangdre. Masapumba humangna lupi. Mahak chak lambana loire. Ising khawrangmanasu sigadawre. Adubu Khambaton pambaidi laite. Masa kangkhatri phawba mahak hiptuna adumak chada thaktana leiba tabani. Asumna Khambatona hawgat kangkhatpa ngamdana leirakpana numit mangani sujankhre. Masa chokthabagisu mathakta chada thaktabana amukka hena sonthare. Adubu kuina potharabagi matungda mahak leng otpa hawgat kangkhatpa khara ngamlakle. Adubu mahak yamna sonthari. Ura aduda yanduna chingdol du phawba kaba ngamgani haiba asa uraktri. Pambai leitrabada makharomda amuk kumthakrasira haina amuk khankhre. Adubu makharomda kumthanaba hotnabaga mathaklomda kakhatnaba hotnabaga waba chap manani khaladuna mahak chingthaklomda oina kakhatlagi haina leple. Ahingdu matang ningthina potharaga mathangi ayuktadi mahak masadu kangkhatlagani. Mathangi ayuk nganta numit thoktringaida chingthak yongna karage haina lepladuna mahak ngantana tumkhre. Ayuk anganbada Khambaton mikap thorakladuna masa adu hanadagi hena nungaire. Chingdol yongna kaba ngamgani khanduna mahak ura adu paiduna kakhatpa horakle. Matam kuina chada thaktabana mahak sonthare. Adubu inak nakna makok thakta chingdol adu leirabada mahak anouba asaga loinana khongkap amamong kakhatli. Asum naksilakpagi matik mahak thongna hapkatli. Khambaton wari chokthare adubu mahak ikuidana chingdol yore. Ura adu paiduna Khambaton u pambi adugi makhong yaukhre. Ukhongduda mahak ngaihak amu phamboi hippoi tawduna pothare. Mahak ngaihak potharaba matungda ura adu yengbada tasengnamak upal adugi mara oiramle. Mahakna u adu pairaga makharomda yengtharakpa matamda mahakna leiramba singkha adu piktakna uba phangi. Turel adusu pikna cheli. Turel aduna lokhada ising chaibi oina takhibadu mahak tasengna ui. Khambatona mafam aduda yengbada mabukning nungsiba poi. Sahi tara chupna leiraklaba mafam niko haiduna asi khalubada mamit anidagi pirang ihaurai. Phana kuina mahakna mafam adu hongna yenglakpada asum khalli. Masidani ko aina leirambado. Adagi nung asidani aina ahanba panduna leiramba mafam adu. Nung asi leiramdravadi ai ising chaibi asida chenthaduna siramgadabani ko. Aina waikhu pharamba mafamduna asidani. Aina ahing hek tumfamdo aada leire. Asumna Khambatona mahakna mafam aduda chahi tara chupna leirakpadu mikup khuding ngaihaktuda loina ningsinglai.
Ningsing-ningsingna mapi chadum-chadum sinthara'i. Matam kuina yenglaba matung Khambatona mafam adu chawyeng oina amuktang yengnamlaga chatlage khale. Mahakna mafam adu mamit penba makai amuktang yengnamlaga makhong thangba horakle. Adubu mahak kadomda chatkadage haiba khangde. Kadomda chatlaga mayum yaugadage su khangde. Mamanglomda khara thaptakna khwaidigi wangba chingdol ama ui. Singdol aduda karaga mahakna chatpa yaba lambi amadi mafam ubra yenge khaladuna mahak chingdol adu tamna chatpa haurakle. Chingdol adu yobada phana kuina changi. Khambatona chingdolda leplaga maikai khuding laiduna asum yengi. Mamitna hek ukhiba mafam phawba ching ngakta ukhiba. Ching amadagi mathangda ching amada. Chingchang amagi mathangda chingchang ama. Khambaton kamdongna mayum yoba ngamgadagi khanbagi matik mayum asum ningsinglai. Mapubok amadi mamanaba kaya mathang ningsinglai. Awaba kaya taruraba matung asida mahak amuka hanna awaba taningdre. Awaba amuk hanna nangdanaba hek ngamba makai hotnarage khanduna mahak mayum yongnaba mahakna oliba maikai aduda chatpa haurakle. Asumna Khambatona yamna cheksinna awaba amuk hanna nangdanaba honaduna asum lakpana numit kayani haukhre. Mahakna thengnaba uhai wahai chai thengnaba ising thai ahing oirabada mafam chaba yengduna yari i. Nong hek nganbaga amuk chatpa hawi. Asumna singsang kaya chalakle chinglon kaya lalakle adu phawa tampaki lam amata ubu phangde. Yengki maikaida chinglon pareng singsang pareng laibadamang ui. Handakti Khambaton yamna cheksinna khongpham khuding yengna thangi. Khongthang khuding cheksinna thangi. Soida ngamdanaba hek ngamba makai hotnai. Asumna chalakpana numit kayani haukhre. Mayum yongningbagi wakhalna mahak pothaba naidana chatli. Nongma ayu anganbada Khambatona chingdol amada asum chatli. Khanghaudana arapada nupi ama sampuduna chatpa ui. Matomta matam kuina leirakpana taibang mi amata uraktaba matam kuirabani. Khanghaudana taibang mi ama chatpa ubada mahak nungaibana haifam khangde. Mahak thoina khaluba tawdana nupi adugi manakta chensilli. Nupi adu hairit pambi amagi makhongda hairit hektuna leirammi. Khambatona nupi aduda asumna hanglammi. Ima nahak kadaidagino mafam asida kari dawribano. Nupi aduna khummi. Ibungo imadi singsang asida leibani. Imane hairit hekli. Se nangsune ama saukse. Khambatona hairit adu lawraga chai. Nupi aduna makhatana hanglaki. Ibungo nahakti mi tadaba chingsang asida kari dawribano. Ima ai sangai theldagini. Sahi kayagi mamangda aina angang oiringaida singda singchanba lakhibani. Singda singchanba lakhibadagi lambi lamhangnaduna singsang sinba thungna chatlure. Surungda kaya ama leirure. Awaba kaya su tarure. Ngasi aina hingduna leiribasi tasengnama angakpa amani. Ai nahana siramlagadabani. Ai amuk hanna awaba tadanaba kamdongna yum yongna chatsige haiduna asum chatcharibani. Adubu chatliba makai yum yoba laite. Kadomda chatlaga yum yogadagi haibadusu ai khangde. Ima nahangna kariguma khangnabadi nasada yum yongnaba lambi amukta takpiyuba. Nungsida ibungo chahi kaya chupna sa kaitana thallaba suklaba singlak asida awaba kaya thengnaduna leiraklaba ko. Lau ima takpige. Imagi tung ilau. Asi hairaga nupi adu chatpa haukhre. Khambatonsu nupi adugi matung induna chatli. Asum chatna nupi aduna Khambatona tai. Tu ibungo yengo adagi chingdol si ubra. Masidagi khong macha ama chenthariba asina loknung asida turel oina cheli. Turel asi waikhu achau lei haiduna waikhu ro kawido. Masida kanagumana changlurabadi amuk hanna hingduna halakpa ngamnuroidabani khanguko. Ima ai masida waikhu chaduna chahi tara leirurabani. Laibak phaduna laigi nongdamna ai amuk halakpani ima. Ibungo
Naraiba Faidako, Waikuro Asida Sanguraga, Hingna Halakpasi, Nangna Tomtani, Masidabu Siraktrabadi, Nangne, Amuk Siraroi, Karimta Nungsa Tiruragano Ibungo, Aduga Yengo, Tu, Arapada Lairiba, Singdol Asi Ubra, Pal Asidagi Asom Wang Marumda, Singdol Dagi, Hutlay Takibramda, Singkong Dane, Surung Achauba Ama Laibani, Madu the Chankrabami, Sasan Adudine, Amuk and the Tolaktrabani Kangu Ibungo, Ima, Hingchabagi Surung Adura, Hoi Mane Ibungo, Maduda Chaurab Hingchaba Ama Laibani, Maduda Buchankrabadi, Hingchaba Adugi Kayata, Taba Soidrabani, Mamangaida, Singsang Asida, Mi Kayama, Kundarami, Adubu, Hingchaba Adubu Kibadagine, Singsang Asi, Mi Tadraba, Umang On Krabanido. Ima, Ai Yumdagi Ahanba Torpa, Numiki Ahingadu, Surung Aduda Changlui. Ai Sahi Kaya, Mapan Topangam Kide, Hingchaba Adudi Hore Ima. Ai Mahaki Saru Polang Adu Urak Labani. Saru Polang Adu Aina Ondana Yengmatamda, Makok Tagi, Makong Pawa, Aigi Kongkap, Guntra Muksangi. Matabaki Saru Polang Adu, Aigi Tajin Mukwangi. Amamba Surung Aduda Ai Nga Ngakta Chaduna Hinglai. Hingchabagi Yarik Pambak Aduda Ai Sahi Kaya Tumlak Labani. Is Adudi Ibungo, Nahak Kamdongna, Surung Adugi Mapanda, Thorai. Ima, Ai Surung Dagi, Tonglom the Torapanate, Surung Adugi Lambi, Lising Hena Pangi, Surung Adugi Manung Amada, Mapandagi, Nungsamangan Paurai. Usi Makun Ama Mukchawa, Ahoba Ama Tene. Aina, Chahi Kaya Ama Changna, Mapam Adu, Torak Nabani Haiduna, Hot Pada, Kut Asi Hing Nahing Saki, Adubu, Chaninga Lerak Tabadagi, Aina, Sana Naba Tiba Chatpa Matamda, Lamang Naduna, Hanagi Mapam Adu Tiba Pangdre, Matam Kuirabagi Tungda, Lamhui Makok Muktang Lauba, Ahoba Ama Tene. Aina Maduda, Wanali Torapani. Asumna Makoi Ani Wari Sa Saduna Chatpana, Numita Silakle, Nupi Aduna Hairai, Ibungo, Numitare, Numidangda, Sing the Chatpadi, Yamna Lubani, Lamangna Ganbani, Madugi Sumatakta, Lamlaki Sa Kaising, Numidangdene, Machinjak Tiba, Koina Chatpani, Makoi Tinarabasu, Kudong Tiningai Oido, Adunane, Ahing Sima Potaro, Haying Ayokti, Soidana, Nayum Yoragani, Sese. Sak lamno mani, Hairi se kara sasilu adugane potharo. Kambato nupi aduna piriba hairit adu kara sasille aduga pothare. Nupi adusu magi manakta phammi, Kambaton waba chokthaba amatta phaude. Harau boy nungai boy mabukning adu tayang tasoi. Matam kuina mioiba amataga wari saba phanglaktraba amadi. Kanagumba amadagi thaujal wahai amatta taraktrabada. Nupi aduga wari saba amadi mangonda thoidokna minungsi utpiba aduda mahak haifam khangdana nungaibu poi adugi sumathakta nong hek nganbaga mayum yorani mapubo unaragani amadi mamanaba singa sanaragani khanbada mahak nungaiman khibana ahing nong soiba mamit kakla ama phawba uisinba yakhide marak marakta mahakna nupi adu yengi nupi adu mahaki manakta adumak lai Adubu nupi adu waduna pothari boy khanduna mahak wari amata sade. Asumna nungairaba wakhal kayada ahing adu haukiba khanghaude. Nongalamda yaure matamdu khambaton war male tumthakre hek tumthakibaga mahak mang ama mangi. Mang aduda nupi adu thambal machugi phanek mayek naiba ama set moirang phi chanba inapi ama induna laichil maraktagi kumtharai. Imagi ibungo Kambaton, Ichabu, Imana Taibang Mangpauna Halamba Mikupta, Imana, Taibang Miram Len Tadok Lambana, Imana Nangbu, Komlang Marik Amatasu, Ilamba Nangdre, Lao Ibungo, Imagi Komlang Se, Nabuk Pena Amukta, Inge Ichada, Kambatona, Mamadagi Komlang Kobong Tanna Taksei, Komlang Inbal Loirabada, Mamana Asumna Haibira E. Isagi Awaba Tada Nabagidamak, Imana, Matam Kuina, Imana, Matam Kudingda, Nanakta Lairibani, Nangbo Awabadagi, Matam Kudingda, Imana Kanbiribani ko Ibungo,
mamaangi amitra phanglaba machana len mangba hongnadi hawjikti chatlo tumduna laitholagano tu adagi chingdol asi kakhatlaga hek kumthabada yum yoragani asoi angam yaudana yum yobu oyuko asi hairamlaga makokta nungsina nanthabi khambaton mikap khangthok thoi koyeng yengi adubu kanasu leiramde mamangni haiba kauthokduna mamani haina utpiramba saktam adu koini yengjai adubu leiramde khambaton mamangni haiba khanglakle hanagi sampubi nupi adusu leiramdre khambaton khanghodana mamittagi mapi chadum chadum sintharai pokpadagi mama masak khanglaktabani mamane haiduna mahaki mamangda thengkhang utliba saktam adubu mahakna laksinduna khurumjai panduna leiba kanadre khaladuna mahakna mahaki mamangda takpiramba lambel adomda chatpa haurakle anauba asa amaga loinana singdol adu tamna kakhatli mamangda ukhiba mamagi saktam adu ningsing asum kakhatpada awaba khanghode singdol adu yaure matonda lepdaga mahakna yengkhibada tampaki lamdam ure sahi kaya marum asi singsang pareng ngakta uduna laklaba khambatoni ihan hanba oina sahi kaya gi matungda tampa ubasida kaya da nungairaba tasengnamak khambaton haifam khangdaba makhai nungaiba poi tampa yobada mayum yobaga chap manana khanjai sahi 16 gi matungda mapubok unaba phanglani amadi marup mapangsing amuk hanna tinaba phanglagani khanbada khambaton haraubuna pandom lomkhre asum leptana yenglambadagi mahak mayum yongningbana mabukning lakhat khiduna chena kumtharai loroi haithak khiduna sangai thel amadi naknaba khunsing tasengna uba phangle mahak ngaihak leptuna amuk yengjai hanagi lambi adumak lei hanagi turel adumak cheli mamitta nungaibigi pirang sintharai sahi 16 gi mamangda mahakna kakhiba lambi adumaktada khambaton kumtharakle asum kumtharakpana chingkhong yaure khun gi mayada chatliba lambi aduda mahak asum lai mahaki segaiba phijol kuina kaklaktraba sam koi amadi khujil adu ubada khungi angang kayana magi matung koin inai khungi hui mayamna tan duna khongi asum lakpana khambaton konthong yorakle mahangna lepnaga yengi mapu bokti ude ingkhol adu napina pungkup kupsinkhre nakan nama kintharba nongkhang chairaba kumdang ngakta ngairaba yum adugi mathakta sebot mairen amadi uri wari kayana pungkup kupsinkhre yum aduda matam kuina mi amata lainadre haibagi mahak khangle khambaton mami kuptaba makhai yengjaraga mapi chadum sintharami